menikmati sebetulnya itu, walaupun pada peringkat awalnya kita masing-masing dangkal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Alhamdulillah alladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Aslamna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati nabiyina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka wa qulubi ta'zimi wa habbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah, sebanyak ucapan syukur dan setinggi-tinggi rasa syukur hanya kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pada saat ini telah mengizinkan kita dapat bersama dalam majlisnya, majlis zikrullah melalui majlis manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirruhu. Begitu juga setinggi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana dengan kesehatan yang ada, dengan sedikit kelebihan rezeki yang ada, masa dan juga ketenangan yang ada, dan tempat yang aman dan penuh barakah ini dapat kita pergunakan pada jalan-jalan ketaatan yang moga-moga dapat menjauhkan kita daripada jalan-jalan kemaksiatan. Moga-moga para ahli rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kekuatan iman. Salawat dan salam kepada Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengannya kita mengambil panduan meluruskan keimanan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga oleh kita syafaatnya diberikan kebaikan dunia dan ridha Allah di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Yang dikasihi pengacara majelis dan saudara-saudara dirahmati Allah, yang saya muliakan bagi saya kasihi pimpinan lembaga dakwah Program Fadilah Syabandiyah Pondok Pesantren Suryadaya Pulau Bali, Bapak Muhammad Fahur, juga istri dan ahli keluarganya. Moga senantiasa beroleh keberkatan Allah, beroleh lindungan Allah, dan seterusnya keluasan rezeki dalam meneruskan kehidupan ini dan juga memimpin para ikhwan, juga para pembantu anggota dakwah Program Syabandiyah di Bali. Tidak juga dilupakan para sesepuh, juga para alim, para ustaz, para asatidz, asatizah semuanya, juga para ikhwan dan akhwat yang menyediakan diri, masa dan juga tenaga untuk kita menyempurnakan majlis manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani pada bulan ini, pada awal tahun Hijriah 1447 Hijriah. Moga-moga diri kita,
keluarga kita, saudara-saudara kita, serta jiran tetangga kita, senantiasa beroleh hubungan keselamatan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah berikan lagi kesempatan, kesehatan, masa untuk dapat bersama dengan ikhwan dan akhwat sekalian di tanah Bali ini yang kali pertama saya jejaki dan diizinkan oleh Allah dan ditakdirkan oleh Allah dapat kita bersilaturahim, berkenalan, dan semoga kita sama-sama meraih kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lingkungan Majlis Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani dan Muslim. Bapak-bapak yang dimuliakan, karena itulah kita melihat dalam silaturahim dan juga bertaaruf dalam kita menyambung persaudaraan dan kenal mengenal ini dinyatakan dalam Al-Qur'an, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Maka hendaklah bertolong bantu dalam perkara kebaikan dan takwa, dan jangan bertolong bantu dalam perkara dosa dan juga permusuhan. Maka ini yang sedang kita usahakan pada saat ini, mengeratkan lagi hubungan kita sesama Islam, sesama ikhwan, dan seterusnya saling berkenalan, mengambil tahu, sehingga kita dapat mengenal sesama ikhwan kita kadang-kadang dengan lebih kenal dan lebih mesra. Yang kadang-kadang kenal dan mesranya kita itu lebih kenal dan mesra daripada adik-beradik, lebih kenal dan mesra daripada jalan tetangga. Kerana apa? Melalui ikatan kalimah la ilaha illallah. Rasanya begitu dan hakikatnya begitu. Ikatan la ilaha illallah itu memadamkan segala prasangka-prasangka yang tidak baik dalam hati, pemikiran, dan juga jasad kita. Kalimah la ilaha illallah segala dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dan dikatakan seutama-utama zikir itu kerana apa? Kerana ia dapat merawat hati nurani kita. Kerana apa? Kerana dapat menghubungkan persaudaraan ikatan bersama kemanusiaan yang beriman kepada Allah SWT. Kerana apa seutama-utama zikirnya? Kerana berlakunya pembersihan pribadi kita, kejiwaan kita, rohani kita, sehingga tersingkirnya penyakit-penyakit mazmunah berganti kepada kenikmatan mahmudah yang sebenarnya suatu kepentingan di dalam kehidupan orang beriman. Sehingga kita boleh mengangkat segala rasa dendam kita kepada sesama kita. Namun proses ini proses yang panjang. Bukanlah proses seminggu dua, bukanlah proses setahun dua. Kita diuji, kita diproses oleh Allah SWT kadang-kadang dengan pasangan kita dalam alam berzikir, mengingati Allah SWT, membersihkan jiwa dan mendekatkan diri kepada Allah SWT. Ujian itu bukannya datang dari jauh, ujian itu datang daripada di sebelah kita saja. Ujian itu tidak jauh daripada anak-anak sahaja. Ujian itu tidak jauh daripada saudara-saudara kita, adik-beradik kita. Ujian itu tidak jauh, sebarannya tidak jauh, itu daripada jiran-jiran kita. Tidak jauh kadang-kadang daripada pasangan suami dan isteri. Suaminya berzikir, istrinya tidak mengikuti. Istrinya berzikir, si suaminya tidak mengikuti. Diuji gitu. Termasuk diri saya juga diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan yang berada di depan ini sempurna dan terbaik, tapi yang di hadapan ini yang paling besar dan banyak ujiannya, yang dikatakan dalam bahasa Melayu, pepatah Melayu di Indonesia sana, cakap tak serupa bikin, cakap tidak serupa bikin. Dalam Quran dikatakan antakulu ma la taf'alun, bahwa engkau berkata tetapi engkau tidak melakukannya. Jadi pepatah bahasa Melayu, engkau bercakap tapi engkau tidak melakukannya. Sedang ikhwan dan akhwat yang dimuliakan, jadi mungkin tajuknya kita bicarakan, isi-isinya kita bicarakan dalam pertemuan saya pertama dengan para ikhwan dan akhwat di Bali, di kampung Beyut, Buleleng, satu lagi di Singaraja. Sebelumnya saya sebut bukan Singaraja, Sirnarasa. Jadi saya tengok sebelah ujian tulisannya, silap soalnya, adalah sesat soalnya. Singaraja. Lepas itu saya membayangkan apa yang singa itu rasa. Singa saya tinggalkan namanya, tapi itu namanya cukup bagus. Saya, kampung saya jelek namanya, kampung Labu. Nama buah sayur, kampung Labu. Tapi kami dalam Labu di sana semua tidak menjadi, karena sumpahan mungkin. Pernah ada adakan satu projek yang besar, 40 hektar tanah ditanam labu, sayur labu, buah labu. Tidak besar sebagaimana yang berlaku di luar pada provinsi kami. Buahnya kecil-kecil dan keras. Bila sampai musim tuayannya, sebagian besar daripada tuayan itu gagal. Itu kampung labu. Jadi saya membayangkan mungkin di Singarasa banyak singanya, tapi saya tak ketemu singa. Di tempat itu saya bayang-bayangkan pada perkataannya. Begitulah bila saya jumpa dengan Pak Tahir, Muhammad Tahir. Berbulan saya mikirkan bagaimana agaknya Muhammad Tahir itu. Rupanya ada yang Banten. Kita begitu. Jadi kita pun makin menikmati seluruh waktu itu. Walaupun pada peringkat awalnya kita masing-masing dangkal ataupun kita ini tidak mesra, karena sudah terbuang halangan-halangan, hijab-hijab, prasangka-prasangka yang berbagai-bagai itu. Bila kita mulai berzikir, kita bersama berzikir, bersantai, ngobrol-ngobrol dan sebagainya, berkongsi keletihan, berkongsi kenikmatan makan dan minum, hilang segala prasangka kita di dalam meneruskan persaudaraan bersama. Hebatnya zikrullah. Mana mungkin saya memikirkan daripada saya kampung sudah sampai ke Bali ini, jika tidak melalui wasilahnya zikrullah. Andainya saya tidak ada pimpinan guru, zikir saya zikir-zikir yang biasa-biasa saja, rasanya saya masih lagi di Indonesia dan tidak sampai ke Bali ini. Kecuali saya datang ke Bali ini untuk wisata. Dulu sama dengan wisatawan, kita pergi pantai sana, ya. Sama ada kita dipandang oleh orang atau kita memandang orang. Mungkin itu saja yang akan membawa saya ke tempat-tempat yang kita ini ditakdirkan Allah datang. Tetapi di sini Allah takdirkan kita ini bukan sekadar kita ini berziarah, bersilaturahim, juga berwisata melalui cara orang beriman. Maka inilah yang sebenarnya nikmat-nikmat yang sedikit-sedikit kita kongsi bersama. Ikhwan dan akhwat yang dimuliakan, jadi untuk manakib yang ketiga saya di Pulau Bali ini, karena mungkin di sini masih ramai lagi yang belum ada maklumat
informasi tentang Tarekat Qadriyah Syahbandiyah di Indonesia, nanti saya akan sampaikan. Mungkin yang telah mengikuti telah 2 kali ya, mendengar apa yang saya sampaikan. Namun untuk para ikhwan dan akhwat di Kota Bali ini, Tarekat Qadriyah Syahbandiyah di Malaysia sudah berusia 50 tahun. Bermula pada tahun 1974. Sekarang 2025. Yang dimulakan oleh sosok tokoh seorang pimpinan kami yang namanya Datuk Panglima Tun Haji Dr. Sekaran bin Bandai. Beliau ini asalnya adalah pemimpin masyarakat, maka dengan barokah daripada zikrullah, barokah daripada Syekh Mursyid, dalam tempoh berapa lama dia menjadi seorang menteri di Malaysia, dalam kabinet Malaysia. Kemudian dia dilantik sebagai ketua menteri di negerinya, yakni provinsinya di Sabah sana. Kemudian dilantik sebagai, disebut di sana itu wakil raja atau wakil sultan dengan gelaran tuan yang terutama. Tuan yang terutama daripada seorang daripada bawah, kemudiannya pertengahan yang tinggi dan tertingginya menjadi wakil kepada sultan. Maka untuk Sekaran Bandai ini tahun 74 telah berjumpa dengan Syekh Mursyid dan mengambil timbangannya menjadi F1. Setelah tahun 1975 dia membawa seorang lagi ustaz ahli agama, yakni Al-Mukarram Tuan Haji Muhammad Sa'id Al-Atas, seorang ahli agama yang dulu mengajar di Pasar Sabah sana. Dan juga beliau itu, Tuan Haji Sa'id Muhammad Sa'id Al-Atas itu adalah bapa datuk saudara kepada saya, kakek saudara kepada saya. Kerananya ketika itu beliau adalah antara pembawa kepada Tarekat Ahmadiyah Idrisiyah. Ahmadiyah Idrisiyah di kampung saya, di negeri saya, di provinsi Negeri Sembilan. Tetapi kewafatan mursyidnya, lalu setahun yang selepas kewafatan mursyidnya, khalifahnya, beliau itu istikharah. Lalu Allah hantarkan beliau melalui perjalanannya daripada satu provinsi menyeberang sehinggalah ke Pulau Borneo dan sampai di bawah Tun Sekaran Bandai. Lalu dia pun mengajar agama. Lalu satu hari dia ajak pergi tahun 1975, lalu ditalqin baiat pada masa itu. Dan seterusnya seorang lagi pimpinan agama kita pada tahun 1976 ditalqin baiat, yaitu Al-Mukarram Haji Muhammad Turan Isa yang berada di provinsi Sarawak, negeri Sarawak sana. Dan sebenarnya dia diangkat sebagai wakil talqin, dan bersama namanya itu sebelumnya Haji Muhammad Sa'id. Pada tahun 70-an itu sudah ada 2 wakil talqin, tapi perjalanannya tidak berapa luas karena masing-masing disempadankan oleh kemudahan kereta pesawat ini tidak banyak bagaimana sekarang. Perjalanan yang panjang, mahal dan susah dahulu, pergerakan itu kurang sedikit perluasannya. Tapi zaman tahun 80 ditalqin baiat seorang lagi guru kami, Al-Mukarram Haji Muhammad Zulki As-Suja, yang nama negaraannya namanya Pak Guru Juki. Maka beliau tahun 86 diangkat sebagai wakil talqin. Jadi sudah ada 3, Haji Muhammad Sa'id, Haji Muhammad Lamisa. 86 mulanya diangkat itu sebagai wakil talqin. Jadi selepas itu dalam tahun 90-an telah pun dilantik seorang lagi wakil talqin, Haji Muhammad Usman Abdul Latif, berada di provinsi Terengganu.
Kemudiannya pada tahun lagi selepas itu dilantik lagi seorang lagi wakil talqin dari Sabah juga, yang namanya Tuan Guru Haji Mansur. Haji Guru maka ada Tuan Guru Haji Muhammad Mansur Saleh. Dan kemudiannya berlaku kematian wakil talqin kami yang ketiga, yang keempat Ustaz Osman, lalu diganti pada tahun 2000 Profesor Dr. Abdul Manan, seorang agamawan yang juga ilmuwan yang tinggi ilmunya. Dalam tempoh juga meninggal lagi seorang lagi kakek saudara saya itu, Tuan Guru Haji Muhammad Sa'id Al-Atas, meninggal. Jadi dua orang sudah meninggal, berganti baru seorang. Kemudiannya tahun 2005 diangkat lagi seorang wakil talqin, namanya Saifuddin bin Maulud. Dan terakhirnya diangkat pada tahun 2009 daripada Malaysia, yakni Al-Muqarrar Ustaz Abdul Manaf Habibullah. Jadi semua wakil talqin di Malaysia ini keseluruhan yang hidup yang meninggal ada 9. Meninggal 2 orang tokoh yang besar dalam wakil talqin kami, yakni Ayah Datuk Sakaran Dandai dan Tuan Guru Datuk Haji Muhammad Zuki Asyidjah. Jadi kita tinggal 5 orang. 5 orang, kemudian sakit jantung pula seorang itu. Ustaz Mansur sakit jantung, stroke. Jadi dia tidak dapat menjalankan tugasnya, maka dia berehat saja. Tinggal 4 orang. 4 orang itu di mana? Satu di Sabah, satu di Sarawak, dan di Semenanjung Malaysia ada 2. Jadi di Sarawak, Tuan Guru Haji Muhammad Ramisa yang paling senior sekali wakil talqin di antara kami, itu usianya sekarang 95 tahun. Masih lagi boleh berkuliah mengajar, tapi tidak boleh jalan jauh-jauh. Usianya 95 tahun. Jadi itu sudah membataskan dia untuk pergi jauh. Yang boleh berjalan jauh 3. Yang di Sabah, Ustaz Abdul Manaf. Ustaz Abdul Manaf itu kalau dia mau mengisi manaqib dan perkataan di Sabah itu 1 bulan pun tak habis. Sana sekitar 24 perkataan dan manaqib yang dia perlu ikuti. Tak semua boleh ikuti. Di Sarawak ada 2 tempat, mudah saja. Dan di Semenanjung ada 14 tempat. 14 tempat. Yang dahulunya itu almarhum Pak Guru Zuki itu yang mengisi setengah, saya setengah. Bila beliau meninggal dunia, saya terpaksa menguruskan 14 lagi. Namun hakikatnya saya tidak mampu menguruskan semua sekali. Kalau mahukan waktu talqin datang, saya mungkin boleh datang 6 tempat, 7 tempat. Yang lainnya memang ada dai dan mubalignya yang penting. Tetapi takdirnya Allah SWT yang tinggal di Semenanjung walaupun 2, satu daripada wakil talqin telah memilih jalan sendiri, membentuk jamaahnya sendiri. Jadi tinggallah saya seorang. Jadi kita teruskan juga dengan bantuan para ikhwan melalui organisasi kami sana yang namanya Tarikat Gabungan Nasionalnya pada Pusat Sonaya Negeri Malaysia. Jadi kita bentukkan semula, kita kukuhkan semula organisasi kita dengan harapan suatu hari nanti akan ada lahir melalui kami dan mubaligh yang meringankan tugas wakil talqin yang tinggal seorang saya. Dan mungkin satu masa akan ada wakil talqin yang baru, dengan adanya musyid yang baru, wallahu gitu. Jadi di Malaysia kita punya ikhwan adalah sekitar
tak ramai, 1.500 orang. Ya. Kalau tanya apa kepada saya, berapa ramai saya sudah target akhwan dan akhwat sekitar 2.000. Jadi pertanyaannya, kenapa tinggal 1.500? Sudah target 2.000, bukan saja saya target 2.000. Almarhum Pak Guru Zulki itu dia sudah target lebih kurang 4.000 orang. Ustaz Manap sendiri pun ribu-ribu, 1.000-2.000 orang. Dan kalau kita yang dahulu kalau dikira yang ditarget mau cecah 10.000, 15.000 orang. Tapi bila datang manakib, kita dah 20 orang. Saya targetkan satu masjid ada 200-300 orang. Lagi 6 bulan saya datang, seorang pun tak ada. Itulah dalam pertemuan kita di Buleleng Singaraja. Firman Allah menyatakan, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Kalau kita heran dengan banyak yang telah kita bawa masuk, tetapi tidak ada pun yang bersama dengan kita, itu adalah suatu kehendak Allah SWT. Kemudian kita menyampaikan saja dahulu, kita berikan bimbingan yang terangnya. Kalau masih lagi kita tidak mendapat kesetiaan kebersamaan yang bersama kita, maka kita kembali semula kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita sudah mendekatinya apa semuanya, mungkin berjaya, mungkin tidak berjaya. Kalau tidak berjaya, maka itu adalah kehendak yang mutlak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dikatakan menjadi kita sesama kita cepat-cepat kita berbaik sangka. Kenapa Abang mengatakan ramai yang menjadi ikhwan, tetapi tidak ramai ikhwan yang menjadi ramai yang ambil zikir, tetapi tak ramai yang betul-betul mengamalkan zikir. Ramai yang diperintahkan solat di waktu, tapi tak ramai yang melaksanakan solat di waktu. Itu secara muslimnya semua diberikan perintah, diberikan kewajiban 500 hari semalam wajib solat, semua dapat, tapi tak ramai yang dapat menyempurnakannya. Hadirin dari dimuliakan Allah, maka itu perencanaan dan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah cabaran-cabaran yang dihadapi oleh para ikhwan dan akhwat di Malaysia sama saja seperti di sini. Kadang-kadangnya sudah 10 tahun bersama kita hilang, sudah 4-5 tahun bersama kita mengisytiharkan dirinya. Saya tidak bersama lagi dengan tarikat Pak Ustaz, saya pergi ke tarikat yang lain. Kemudian pergi yang lain lagi pula, kita tidak datang lagi majlis Pak Ustaz. Kenapa? Tarikat dan tasawuf itu ajaran bid'ah dan sesat. Sama dengan kita. Halaman-halaman yang kita hadapi itu daripada halaman yang besar, cabaran yang besar, fahaman-fahaman, keilmuan, pimpinan-pimpinan agama sendiri, hukuman-hukuman tindakan dari pemerintah, dan juga kadang-kadang disebabkan uang, mata benda dan sebagainya. Ada di Indonesia kita ada di kerana yang menuduhkan jemaah sendiri yang tidak bergabung dengan kita. Kerana biasakan semuanya memang buat. Mereka ada duit, mereka boleh bina bangunannya, mereka boleh berhubung langsung dengan Pondok Pesantren Solaya, mereka boleh bawa pimpinan Pondok Pesantren Solaya ke tempat mereka. Tak perlu. Itu pun berlaku mudah. Jadi para ahli lembaga ataupun anggota ahli TKN benar bersikap lebih rasional dan lapang dada dalam kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Saya dahulunya ini pagi-pagi lepas subuh saya bercerita dengan Pak Budi sedikit pengalaman saya. Asalnya saya daripada kecil bersama Tariqah Ahmadiyah Putresiyah. Kenapa? Kerana di Provinsi Negeri Sembilan itu ianya dipimpin oleh Mufti Kerajaan Negeri Sembilan.
seorang tokoh yang besar. Keturunannya, keturunan Hadaib, yang ianya membawa tarekat Ahmadiyah Idrisiyah hampir 100 tahun. Jadi di Negeri Sembilan atau provinsi Negeri Sembilan ini, kita berpuluh tahun sudah hidup dengan zikir. Jadi bila kita lahir, kita membesar sebagai kanak-kanak, remaja, jadi muda, itu terisi dengan zikir Ahmadiyah Idrisiyah. Sampai saya melanjutkan pelajaran, saya balik daripada Al-Azhar. Ketika itu saya sudah tidak beramal sangat kerana kesibukan dalam mencari dunia. Jadi kita pun tidak beramal. Sehingga satu hari bapa saudara saya bagi kata paman saya datang bertemu saya sedang mengusahakan sekolah madrasah. Maka dia kata, kesian aku tengok kau. Setiap bulan mau cari dana, mau bayar gaji guru, bayar elektrik, bayar air, bayar telefon, bayar tabungan bekerja. Ketika itu saya buat madrasah, satu bulan saya harus mencari uang selain daripada iuran pelajar setiap bulan itu. Ada kekurangan lagi. Kekurangannya sekitar 100 juta per bulan. Setelah itu kurang 100 juta per bulan. Padahal mungkin sikit saya sini. Pada saya banyak mereka dalam 25,000 sampai 20,000 ringgit. Setiap bulan itu tak cukup. Tak cukup untuk membayar gaji guru dan juga tabungan pekerja dan selenggara sekolah itu 25,000 ringgit, 30,000 ringgit. Kalau ada mak bapak, ibu bapak yang tidak bayar, katakan kita ada 100 pelajar, ada kita ini 50 ibu bapak, 20 ibu bapak tidak bayar, boleh pengsan kita. Tambah lagi. Masa itu. Jadi setelah berjalan hampir setahun, paman saya kata, kesian aku tengok kau. Setiap bulan mau cari duit. Orang sana kata, kau ni cari duit saja, kau ni menipu kan, kau ni bohong kan. Macam-macam kan, orang cari duit itu besar masalah kan. Jadi dia kata, apa kata, kita jumpa wali Allah. Saya jawab segera aja. Zaman ini tidak ada wali Allah. Kita belajar Al-Azhar, Mesir sana. Di sana pun kita cari wali Allah juga. Kita pergi ziarah kubur, kita pergi jumpa orang alim. Itu bukan untuk zikir, bukanlah ilmu semua, tapi apa? Untuk lulus periksa. Susah belajar sana. Kalau setakat kita punya rajinnya, saya bukan orang yang rajin. Penyakit saya penyakit malas. Bila tiba musim sejuk, 3 bulan lebih, kita pun tak buka. Pergi menghadap syekh pun kita penting. Tapi kita tahu mau lulus. Caranya bagaimana? Jumpa syekh. Pergi jumpa syekh, dia tahap wali. Pergi jumpa sana, pergi jumpa sini. Adalah barokahnya lulus kalau kita belajar. Pergi kubur syekh, pergi kubur Imam Asy-Syafi'i, pergi kubur makam wali-wali semua, berdoa, pergi sembahyang di masjid-masjid yang barokah, Masjid Al-Azhar, Masjid Husain dan sebagainya. Itu bila rajinnya, bila ada satu bulan mau periksa. Periksa itu wajiblah mungkin. Madhab syekh, ujung-ujung kita syekh, doa, saya akan periksa. Syekh pun kadang-kadang tahu lah. Saya kata, aku tahu kalau baca biasa jumpa aku, minta doa kan ini. Ini semua malam-malam belajar. Bila periksa, jumpa syekh. Kita pun jumpa syekh, bukan kosong-kosong. Jumpa syekh, bawa ayam, ayam panggang bawa. Bawa beras. Doa syekh, memberi lulus. Syekh bertanya, ada syekh yang betul-betul ni lah. Dia boleh menembak hati kita. Engkau bukan ingin balik ni lah. Kau ingin kahwin kan. Ada tanggal yang terkenal itu.
Kau bukan mau lulus periksa ni, kau mau kahwin ni. Lepas ni, jadi bila kita di Malaysia, susah buat sekolah, susah. Untuk buat sebuah madrasah di Malaysia adalah amat ketat dia punya pendaftarannya. Sekolah itu boleh bila rasa kalau melanggar peraturan pendidikan agama atau pendidikan desa, itu dalam tempoh 2 bulan boleh ditutup oleh pihak pemerintah. Kalau berkaitan wang lah, apa semua lah, wajar prestasinya teruk dan sebagainya, kalau tidak berubah lagi, tindakan akan diambil. Jadi kita perlu bantu. Dan lama itu, saya sudah 2 tahun saya menghadap. Saya kata, wali Allah, mana ada wali Allah? Ada wali Allah, pasport ada tak lagi? Sebab saya menguruskan madrasah, saya sendiri tidak ada gaji. Cukup-cukup ambil sikit untuk belanja ni. Jadi kita pun, paman kita pun tahu kita ni miskin. Kalau ustaz saja aku sepanduk itu memang tak ada. Tak apa, aku siapkan tiket kau, kau ikut saja. Sampai masanya, dia bagi tahu. Siapa namanya, bagi Allah ni. Masa itu satu malam saya telah habis khataman di sebuah di rumah dia. Masa itu kita di negeri saya belum lagi kami buatkan zawiyah ataupun surah khususnya. Di tempat-tempat lain macam di Sabah, di Kedah itu sudah ada sejak 40 tahun ni. Jadi dia kata namanya Abang Anwar, tapi tinggalnya di Tasikmalaya, Suryalaya. Saya tertariknya nak pergi bukan kerana Abang Anwar, kerana Tasikmalaya. Saya balik tu sehari dua, masa tu internet tak laju, internet tu maklumat kurang. 20 tahun lalu, 22 tahun lalu, buka sedikit Tasikmalaya. Saya mencari makna. Ialah macam mana saya pergi Singaraja, saya tak tahu kenapa namanya Singa kan? Jadi saya tak tahu kenapa Malaya itu ada pada Indonesia, di Jawa Barat. Saya nak mengenali kenapa Tasikmalaya. Tasik itu kalau di sini, kalau di Malaysia, Tasik itu adalah danau. Malaya itu adalah nama-nama Malaysia. Dulu namanya Tanah Melayu, ditukar oleh British Malaya, kemudiannya menjadi Malaysia. Tak lama lagi silap kita jadi Malaysia. Baharulah ini. Dia dah zikir panas kan? Bagi negeri negara kepada Cina itu juga besar jadi Malaysia. Jadi saya pun mencari di mana asal usulnya Tasikmalaya, ada danau yang besar, dari Tasik itu danau. Jadi masyarakat itu kurang, dan saya tahu banyak pabriknya menghasilkan pakaian-pakaian, kain-kain untuk Indonesia. Saya pergi lah. Tapi sebelum itu saya sudah print out, saya sudah cetak maklumat tentang Abah Hanum. 22 tahun dulu, 25 tahun dulu, kemudian saya rasmi menjadi F1. Maklumat itu tidak banyak dalam internet. Jadi saya mendengar saja. Jadi kita baca, tak pernah. Saya bayangkan apa macam ni lah. Saya tahu, Alhamdulillah kalau jumpa Mursyid, wali Allah ni, dapatlah aku dengan rohani itu dah teruk lah. Kita punya rohani dah teruk lah. Bukan semayang itu lambat-lambat, semayang itu sudah berani ditinggal tu. Kalau semayang pun, semayang apa, biar orang tak datang juga. Kerana dalam semayang, fikir macam-macam. Duit tak cukup, ibu bapa marah, kerajaan ambil tindakan, ini atau semua. Semayang itu dah di dunia ada. Serangan-serangan kerohannya tu. Jadi saya pun berserah aja. Dan perjalanan daripada Jakarta, nak pergi ke Suaraya itu adalah perjalanan panjang, 8 jam, 9 jam. Sebelum pergi itu saya sudah demam sampai dengan makin turut demam saya. Sebab Suaraya kita sampai itu sejuk sekali, jam 3 pagi, 3 lebih pagi. Jadi dimaklumkan oleh pembantu abang di sana, Pak Agus namanya, dia kata nanti lepas itu ketemu dengan abang. Baiklah.
Ada juga pun saya pun makin teruk sakit saya makan ubat. Jadi bila lepas subuh ditunggu oleh Pak Bos. Jadi kita masuk dalam bilik, nanti ketemu dengan abang sudah terlahir dulu. Jadi sebelum saya nak berjumpa dengan abang, ada lagi satu rombongan yang telah berjumpa dengan Syekh Mursyid kita. Jadi saya duduk dekat satu sudut saya pandang saja. Aku ni kena tipu aku ni. Baru aku tahu ini Mursyid ni duduk terbaring saja. Abang ketika itu sudah paralyzed, sudah lumpuh. Duduk tidur. Oh, saya pun demam, saya makin jadi demam saya. Makin masa panas saya. Saya demam, saya muntah-muntah dan buang air besar. Oh. Jadi dokter, kalau saya ini ditipu pun tak pernah dapat jalan-jalan nak pergi Indon. Dan pertama dapat pergi Indon, orang sponsor kan, memang seronok lah. Tak kalah pada jadi orang yang berubah semuanya salam apa, cium tangan, cium kaki apa. Saya kadang-kadang agak terpiang lah. Aduh, mau cium kaki pula. Syirik mana yang akan kulakukan ini? Tak pernah. Jadi semua, saya masa itu juga 8 orang rombongan dia. Jadi paman dia kata, kamu dulu kan dulu. Saya salam-salam, cium tangan saja lah. Kaki saya tak pernah. Yang anggota ini sebab masa itu cuma 2 orang saja yang pernah ditakdir, saya dengan paman. Yang lagi 6 itu belum ditakdir, tapi dia mengikuti saja di tempat kami. Sebab kita tak ada waktu takdir, waktu takdir jauh di Kedah. Jadi kita pun habis bisa terlalu lama, kita dijemput untuk sarapan pagi. Jadi Umi pun lalu luar biasa. Ya, kita tengok mana pula perempuan muda datang ni. Macam-macam lah kita punya buruk sangka tu, suuzon tu. Pergi yang bernama tu suuzon tu mana. Apa banyak pandai buat kubur ni. Apa nak zikir dia. Sebab saya anggap itu betul-betul betul dan malas lagi kan. Tapi kita ikuti je lah. Dan dalam masa saya berumam saya makin teruk. Saya sampaikan sudah pergi masjid, saya balik saya tidur je. Sakit badan, sakit perut, sakit kepala semua. Pergi lagi dalam tempoh 3 malam. Saya di sana itu tak kurang pada 8 kali bertemu dengan Syekh. Pagi, petang, malam. Jadi bertemu semua. Balik perjalanan balik itu amat sakit lah. Jadi sampai ujung-ujung dia naik, mau naik ke depan, paman saya tanya, bagaimana rasa? Kita dapat jumpa dengan Mursyid. Saya kata, biasa ada. Ya, ada doa tak bagi masa kita ni, di belum apa ada tak doa di sana? Saya katakan, mana-mana tempat pun berdoa, dalam masjid kita doa, dalam surau kita doa. Kita kena sujud, kita berdoa, malam kita bangun, kita berdoa. Jadi balik lepas 2-3 hari itu sehat di Malaysia. Jadi paman saya datang lagi setiap minggu, saya rajin pula pergi zikir. Setiap minggu tu saya rajin pergi zikir. Jadi saya ditalkinkan oleh Pak Jem di sana. Sampai sana tu pagi yang pertama tu Pak Jem talkin. Jadi sebenarnya sebelum itu lagi saya telah ditalkin oleh Pak Guru Zuki dan juga Ustaz Latif Medan. Waktu takut juga dari Medan, Ustaz Latif Medan dia datang. Sekira-kira selepas 2 bulan saya beramal, Ustaz Latif Medan datang, saya takut dengan beliau. Lepas itu selang lagi 2 bulan lagi Pak Guru Zuki. Lepas itu setahun lagi lepas itu 2002 sampai 2003 saya ditakutkan kemudian 2002 itu 2003 saya pergi Solaya. Jadi saya cuma keyakinan saya pada zikir, keyakinan saya tidak pada mursyid. Keyakinan saya pada zikir. Manusia ini wasilah saya. Jadi kita dapat kenal malam, macam kita belajar mengaji, saya dapat mengaji, kita tunggu usia umur mana. Tapi saya berpikir
Mungkin ada bagusnya kalau kita Bangkit bangkit ini berlaku, ada ikatan kita dengan ilmu dan juga dengan orang yang disayangi oleh Tuhan. Sebab bila kita baca Quran, kita akan diberi sanad Al-Quran. Sanad Al-Quran ada 3. Sanad talaqi, sanad tahfiz, dan juga sanad al-qira'at. Beserta dengan namanya wasilah ya, atau dengan silsilah ya. Jadi maka tak apa. Kita pun terus berdoa, susah. Lagi 4 bulan, 5 bulan, paman saya kata, Ustaz, jom kita lagi. Saya kata, saya mungkin sibuk lah. Kita pun keuangan tak bagus. Tak apa, saya tak pergi saja, saya tanggung. Yang saya rindu yang menambah. Saya dah hati saya, apa nak rindu. Apa nak rindu. Sebab paman saya itu, setiap tahun dia akan pergi jembatan 4 kali. Lepas Ramadan, lepas Idul Fitri dia pergi. Terus 3 bulan sekali dia pergi. Kadang dia pergi sama saya. Jadi bila dia sudah rapat dengan saya, mau pergi saja dia kata, jom kita pergi lagi lah. Tapi dia pesan, nanti kalau pergi jangan demam lagi. Wah, itu tak ada Allah. Satu hari lagi nak pergi, besok orang kalau demam lagi saya. Demam lagi, sebab saya aku ni bukannya suka pergi, tapi terpaksa pergi. Sebab kali ini tinggal 4 orang saja yang pergi. Yang nama dulu 8 orang, sekarang yang nak pergi 4 orang saja. Jadi tak apalah. Paman saya pun janjikan yang manis-manis dengan saya. Tak apa, kita nanti kita akan berwehat di Jakarta. Kita jalan-jalan sana. Paman bagi duit sikit untuk beli barang-barang dan jajankan untuk anak. Okeylah, kita pergilah. Bukan nak minta musyrik, tapi nak teman paman. Kasihan dengan paman, tak kasihan diri sendiri. Saya susah betul masa itu. Saya masuk tahun yang ketiga Bina Madrasah, Masya Allah. Pencarian uang itu tak pernah mencukupi. Jadi saya pergi nak dengan kebetulan paman saya itu pengaruhi saya. Begini. Tapi yang saya pergi 4 orang itu bersama dengan Profesor Dr. Adaman. Jadi bila kata nanti bila kata dengan Syekh Mursyid, adabnya hidupkan zikir khafi. Hidupkan zikir khafi. Jadi saya pun masa sampai di pertemuan di puncak berada. Puncak. Saya pun duduk-duduk dengan beliau sebenarnya. Jadi Ustaz, kenapa kena hidupkan zikir khafi? Sebab kondisi abah ketika ini tidak mengizinkan kita berbicara. Jadi saya pun dalam hati saya pun memang lega lah. Aku suka menerima musyrik kalau musyrik itu sakit. Apatah lagi kalau musyrik itu meninggal dunia, lagi susah. Jadi saya pun pergi juga teruskan kita terus jalan sampai subuh yang pertama itu bagus bagi tahu. Ini rumah Malaysia. Waktu kecilnya mana? Ini waktu kecilnya Profesor Dr. Adaman. Oh, baik. Nanti lepas subuh jumpa ketemu dengan abang. Jadi lepas subuh itu kita pun ada satu rombongan yang jumpa abang lebih awal. Saya ingat dalam belasan orang, 20 orang dulu. Lama saya tunggu. Dekat 10 minit, 15 minit. Jadi saya pun asyik saya duduk dalam bilik juga. Dan bilik abang. Jadi orang masuk keluar. Saya hidupkan khafi. Saya pun tak pandai juga hidupkan khafi. Kita belajar ni kurang bimbingan. Jadi tak pernah Allah. Tapi dalam hati itu terdetik, ya Allah ya Tuhanku, kalau inilah mursyidku, berikanlah isyarat. Sebab aku datang jauh ya Allah, aku datang jauh. Menghabiskan masa tenaga, sakit pun demam masih ada lagi, tapi tak sekuat peringkat awal dulu. Saya masih demam di tempat lagi. Jadi betul dan jauh datangnya aku ya Allah. Kalau inilah musyidku, berilah isyarat. Kemudiannya bila habis saja 20 orang itu bersalaman dengan apa, berserah dengan apa, Pak Korban, sama dulu. Jadi mereka tolak saya. Bila saya tolak, saya mau bersalam dengan abang. Itu
kepala abang terangkat. Macam orang berbangun sembahyang tahajud. Dari mana? Dari Malaysia abang sebut jawab dalam keadaan berdepan dan ketakutan waktu juga. Dulu saya buat 8 kali, 10 kali tak pernah begini. Ada dari daripada Malaysia kan. Ada banyak Malaysia besar. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Sudah makan belum? Nanti lupa makan. Ya, makan. Makan betul. Tunggu boleh. Jadi saya baca salah pula kan. Salah mungkin ada masa saya datang tu abang lupa. Kali ini abang mungkin disegar sikit lah. Dapat seminit sesaat dua lagu cakap. Jadi saya pun teruskanlah. Tapi dalam makan, sarapan, dia jalan, ada sesuatu yang mengetuk hati saya. Sebelum tu macam tidak ada hubungan rasanya. Macam saya jumpa dengan bapak lah kan. Jadi bapak, tapi bapak semua bapak anak macam mana bagus, kerja bagus, apa? Tapi kali ini macam ada rasa satu macam rasa ketenangan sedikit lah. Tapi saya anggap kalau saya cerita saya anggap baru 50% lah perasaan kepada musyrik tu untuk menerima seorang musyrik. Sebab kita ni ada dua tahap. Satu kita menerima musyrik, satu lagi musyrik menerima kita. Jadi saya buat 50% lah. 50% tu 3 malam, 3 pagi tu balik. Saya masa sampai Pak Agus tanya bila akan pulang. Nanti hari pagi ketiga tu kami akan pulang lah. Jam berapa? Sekitar sebulan segitu lah. Tak mau kejar-kejar lah. Santai-santai aja. Baiklah. Jadi pagi yang ketiga tu dah jumpa abang semua. Jadi Pak Agus tanya, bagaimana baliknya hari ini? Oh sekarang ni juga mau balik. Sebab malam tu sudah bincang. Apa kita balik pukul 11. Kita nanti mau check in hotel di Jakarta lagi kan. Tak perjalanan jauh. Kurang-kurangnya 7 jam, 8 jam. Kalau itu pagi, dari pukul 7, pukul 6 kita sudah gerak. Gelap-gelap lagi. Nanti sampainya cukuplah masanya untuk masuk check in hotel. Boleh tidur, boleh baring, boleh mandi-mandi kan. Jadi sedaplah duduk hotel kan. Kita orang hotel, orang tak ada duit, bagi duduk hotel. Oh itu seronok sekali kan. Jadi kita pun lepas ni dapat tidak boleh pukul 11. Ben sudah tunggu. Kita malam tadi sudah telefon Ben dengan pukul 11. Datang pukul subuh. Ben tidak ada. Tak apa. Sebelum nak keluar tu saya punya doktor mana pun kata kebetulan itu ada orang 40 juga datang, tapi dia balik kemudian. Doktor mana ikut dengan rombongan tu. Jadi tinggal 3 orang 4 orang ni. Jadi nak keluar Pak Manja kata tak pergi panggil pengabah. Tadi pagi dah segera. Tadi pagi kita lepas subuh dah jumpa ke ni lah. Kira dah pamit dah tu. Jadi kita pun berdoa. Itulah nama simpang sebab Pamoyangan. Pamoyangan tu nak pergi arah ke Bandung. Lalu situ lori besar terbalik tengah jalan. Panjang benar-benar. Betul tanya kenapa? Ada lori terbalik. Semua orang pusing. Jadi kita pun sampai ke lori terbalik tu kita bila siapnya ni ditarik lori ni. Kita sedang menunggu lagi. Jadi kita tunggu 1 jam lebih. Kita duduk berjalan tu ada kedai minum air sikit. 1 jam lebih. Tidak ada apa-apa yang datang. Dia saja lori tengah jalan. Kita tak boleh. Hampir 2 jam. Jadi Pak Manja kata dengan Pak Supir, kita cari dah jalan lain. Oh boleh. Boleh. Kita nanti ikut jalan bukit perbukitan untuk potong ke depan. Baiklah. Itu dalam pukul 7 lebih, pukul 8, pukul 9 sudah terang. Kita pun ikut supir, mai balik dan mai dalam bukit. Orang tanam sayur apa semua. Hampir sejam lebih kan ada bunyi kuat dekat itu. Bunyi macam benda patah. Rupanya tekan tayar itu, zombie itu patah.
Orang tu tengah mendaki gitu. Macam mana juga maksudnya? Nanti kita tengok tu. Tengok sini. Minit demi minit dah sampai 1 jam. Tak boleh. Mungkin dia punya gerakannya tak boleh. Saya akan cari telefon hubungi kawan. Ganti kawan lain. Tunggu. Dapat dia punya, dapat. Tapi boleh sampai dalam 1 jam atau 2 jam lagi. Ya Allah. Sudah menjarak masa kepada 2 pukul 2 petang, pukul 3 petang. Sembahyang pun tepi jalan je. Cari arah kiblat. Ada kita sembahyang. Lepas 2 jam itu sampai band yang baru naik. Kita pun cakap ini kita takkan sampai ke petang. Mungkin malam kita berjalan sesat jalan dan sebagainya. Kita sampai ke pinggir Jakarta dalam jam 6 pagi. Kejadian yang berlaku dari sebuah jam demi jam tu nak ceritakan malu. Teramat betul. Tak tahu mana jalannya. Sesat sana, masuk sembahyang keluar. Pukul 6 pagi, lepas habis solat di masjid yang berdekat dengan Jakarta, masuk lagi. Dan membagian tamu pukul 9 pagi. 9 pagi. Jadi Pak Supir cakap, ni bapak, kita terus saja ke bandara, takut terlepas terbang. Lepas tu kita pun kena bayar sikit dengan Pak Supir. Dah lah, dapat masuk hotel dengan badan yang tidak selesai, baju yang dipakai sejak pagi dulu, balik Malaysia dengan pakaian itu. Saya cuba mandi di Bandara Jakarta, saya cuba mandi. Saya sudah mula buka baju, saya buka paip, air tak ada. Aduh, saya cakap, ini betul-betul teruk, saya kena air tak ada. Lupa pencuci dulu, dia kata ada atas tutup sebentar, ada nak baiki bocoran. Pergi dengan baju yang sudah berbau, badan yang letih, perjalanan yang amat panjang. Naik pada terbang, balik. Saya rajin buat istikharah. Baliknya saya rajin buat istikharah. Ya Allah, ya Tuhanku, ketemukanlah aku dengan mursyid yang hakiki, yang aku menerimanya. Di situ dah perjalanan yang orang menerima mursyid. Melalui itu. Jadi orang jemput 4 bulan, 5 bulan itu satu pergolakan dalam jiwa. Sebab macam dulu lah, bapak-bapak semua mau jumpa saya tentulah dalam keadaan saya sihat. Kalau jumpa satu kali, ini kalau kita tertib. Baik, hantar balik. Kita naik kapal, kita hantar balik. Buat semua susah saja. Jadi kita, yang kita perlu untuk guru muslim apa, kita nak ada bimbingan. Bagaimana orang yang terlantar, berhilang di katil, sakit dan sebagainya, nak membimbing juga. Nak beritahu kita ni kedekut, nak beritahu kita ni jahat, hati kita ni jahat. Jadi nak bercakap pun tak boleh bercakap. Jadi bila istikharah itu perasaan itu tenang lah. Sampai lagi tahun depannya saya pergi lagi, saya mohon kepada Allah SWT, tunjukkan ya Allah dengan jalan untuk aku menerima mursyid. Jadi situ Allah menunjukkan satu demi satu. Maka itu apalah, itu cerita biasa lah. Jadi mulalah kita ada, kita panggil apa, ma'rifat dan juga mahabbah kepada guru. Tujuan kita mahabbah dan ma'rifat kepada Allah SWT. Tapi takkan mencapai itu kalau kita tak melalui pintu gerbangnya, yakni guru mursyid. Maka itu perjalanan saya yang jahil ni lah. Perjalanan saya seorang yang bodoh dan sombong. Istilah di Malaysia, kalau kita ini jangan jadi bodoh dan sombong. Ni ada orang nak tolong ni, ni ada orang nak bantu ni. Pergilah, kan? Apa kerayakan kau nak bantu aku? Itu dipanggil apa? Bodoh sombong. Jadi saya begitulah.
Ini musyrik yang bawa kita ini memudahkan perjalanan kita, menyampaikan kita. Tapi kita dah faham. Lentuh macam ni macam mana anak-anak mendengar guru. Maknanya penyakit hati yang terbesar antara seorang murid dengan musyrik itu adalah su'uzan. Su'uzan, buruk sangka kepada guru. Jika betul berpasangan antara orang membimbing kita, menghujat kita dengan kekasih kita apa? Sangkaan yang buruk. Sangkaan yang buruk. Kalau dibuang sangkaan yang buruk itu, maka akan berhasillah mahabbah dan ma'rifat kepadanya. Maka ini sebenarnya satu penjelasan daripada ayat Al-Quran. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kalau anda katakan kau cinta kepada Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, itulah aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah cara aku. Itulah bila kita mengambil zikir daripada mursyidnya, dulunya ikut cara kan, ikut dia punya kaedahnya, maka engkau akan dicintai, diterima, akan melimpah anak pemberian Allah Subhanahu wa taala berdasarkan amalan dan amal itu. Itu sedikit saya kongsikan. Ceritanya tak menarik lah, tak ma'alkan. Ceritanya mengantuk ya, tapi itu pengalaman lah yang berlaku, pengalaman yang amat kecil lah pada diri saya dalam menerima dan mengamalkan zikrullah. Bukan tidak ada ulama-ulama yang datang. Saya biasa hadir dalam majlis-majlis ulama-ulama besar. Daripada Suria datang, daripada Jordan datang, daripada Makkah datang, daripada Madinah datang. Sebab saya terlibat dengan pemerintah, kadang-kadang ada urusan rasmi, secara rasmi saya terlibat. Tapi tidak menarik hati saya menjadikan mereka musyrik. Ada juga yang datang daripada Indonesia, daripada negeri bersebelahan kita, ulama-ulama besar, tapi tak tertarik lagi. Tapi tertarik kepada mursyidnya Syekh Kiai Haji Ahmad Sahibul Wafa, itu Nabi. Kalau tidak kan, boleh saja kita melengkap kepada Syekh yang lain. Boleh, Allah Ta'ala lah takdirnya Allah SWT. Maka itu sedikit berkongsian perjalanan kehidupan saya. Saya nak banyak sampai ke ilmu pun juga ada ilmu. Kongsi kesalahan adalah nanti balik-balik sini lupa lah kan. Itu dah berpun sekadar halwa kemingan. Jadi ini dapat kita kongsikan mengenai berdomanya untuk iktibarnya kita dalam menikmati zikrullah, ya. Dan kesemuanya itu adalah daripada inayah hidayah Allah SWT. Dan saya ini saja dahulu untuk kongsikan. Aku berkata wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.